Oh, indak. Yo. Indak, yo. Welcome to channel. Bertemu lagi dengan kami, Isna Tanjung. Video kali ini bercerita tentang saya mencari Pak Isna, namun salah orang. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Ikuti kami. Awak namo Riki? Indak. Hah? Indak. Sia namo? Sandi. Dari mana? Saman. Indak. Nah, sia namo jadi? Sandi. Sandi. KTP ado. No, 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 no. Sia namo? Iyolah. Eh, kau mana, Pak? Awak namo Riki? Indak ada. Dari mana? Awak dari Kinang. Hah? Dari Kinang. Awak namo Riki? Ya. Di mana indak? Sia namo? Oh, Pak. Ya? Rizal. Rizal. Baru lah. Cari namo si Riki. Oh, ndak ado awak. Oh, ndak ado. No, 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 no. Apa salah dan dosaku, sayang, cinta. Oh, alah, alah. Indak. Yo. Indak, yo. Hah? Kau nak ibu? Iya. Yo, salah, salah. Kau Riki. Indak, tapi. Pilih mama muda. Oi, oi. Ayo, mau Riki. Indak lah. Iyo lah. Riki, Bang. Riki, Bang. Ndak kenal, Bang. Kamaru. Saya dari Pekanbaru. Ya. Ya, nggak kenal, Bang. Tahu nggak dari tak? Oh, kaget orang. Tahu nggak kamera di mana? Pasaman, ya? Pasaman. Oke, penyumbang. Oh, siap. Tanjung, baru, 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 Isna Tanjung. Sia namo YouTube dah? Isna Tanjung. Ini nama masuk YouTube. Ah, tak salah. Awak YouTube dulu dah. Oh, mantap. Siap, siap. Sukses ya, ha? Oke. Siap, sukses. Oke. Oke. Awak buek channel YouTube, Bu? Apa? Buek channel YouTube. Ah. Ah, bikin prank. Salah orang. Oh. Kamera tu. Hah? Kamera ni. Kamera apa? Kamera tu. Iya, Bu. Terima kasih.